Gde si, Baki? 5 sati bura snimanje, snimamo danas. Kao, matori, kakav ti ovo krš, brate? Šta ti pričaš, druže? 7 godina si proveo u ovom studiju, alo bre, samo ti i tvoje underground propalice dolazite ovde, šta pričaš, kakav studio, alo? Više si bio ovde nego kući svoj, majmune. Ma ajde bre, ne loži se, majmune bre, ne loži se, ajde snimanje, ideš koji banger imam buraz, bangerčina, vidi. Ima da grmi, brate, ono, mala grmi, ta mala stvarno grmi, Ajde, ulazi debilčino. Ma veruj mi, brate, ovo kida, ovo je najbolje do sad, Baki vidi u trending i idemo odmah, Baki. Može. Ja, skr. Woo, ja. Jurim te pare, jurim te snove, imam te pare, ja. Nemoj da misliš, imam pare, samo ja. Nemoj da kažeš, nije da. Pare ja trošim, pare, imam pare, ja. Novčanice te bacam, ja. Druže, o kakvim ti parama pevaš, alo, imaš 200 dinara u džepu, bre, dužan si mi, bre, 2 soma, bre, pola godine, alo, busom si došao ovde, koji tebi, bre, kurac, alo? Ajde, Baki, što si na kraj srca, malo fleksa, jesi lud, Baki? Druže, za 2 soma, ću ti vrnem buraz polako, fleksa se radi se, bit će love, brate, bit će love samo polako. Kao drugo, šta je ovo, brate? Te neko razume ovdje, bre, svaka treća reč, si ti ono, brate, koji tebi si ti malo odlepio, sine? Ja nam go veram, brate, majke mi nam go veram, brate, šta se pretvorio? Ja, imam 2 vile, imam 3 vile, imam Mikola, imam Jose, imam znove, imam pare, imam vile, ja. Hoćemo, bre, ide, imam pare z nove dve. Ja. Brate, živiš s kevom u 30 kvadrata, alo? Šta pričaš, koje vile, sine? Šta pričaš? Pa Baki, Rasta je živa u 15 kvadrata, pa vidi sad Bengulica se vozi, jesi lud tebra, brate? Jesi lud, znači, od nule se kreće, šta ti očekuješ, brate? Ti misliš kad je on pevao o kurvama da je imao kurve, brate? Kontaš? Dođete mala, imamo koksa, imamo grama, ja. Imamo grama, imamo kilu, imamo sve, bre. U klubu ja sam, brate, glavni. Bićemo mi mnogo slavni. Imam pare, imam ribe, sve. Imam Porsche, Mercedes, Benz. Druže, jesi ti kršten, druže? O čemu, bre, ti pevaš? Čuj koks, brate, čuj koks, lik bio srećan kad mu pljugu daš, alo, o čemu ti pričaš? Kakav koks, ribu si joj posljednji put u 7. razredu, šta pričaš ti? Aj malo ono, brate, osvijesti se malo, daj malo real, brate, hard rap, buraz, koji kur... Čemu Bakija treba da peva? Čemu Bakija treba pevamo? Ćošku o smrdljivom, gde smo se zapišavali, o tome treba pevamo, brate, koji tebi ono, brate, hoće napravim lovo, brate, šta tebi smeta, čoveče, znači ono, ne, znaš šta, mislim, kao beton, kao debra, puške, brate, ribe, brate, lova, znaš kako ono, kakve su ti misli, takav ti je život, Baki, razumeš o čemu pevaš, tako ti bude. Ja, brate, mi se vozimo, stalno, brate, mi se vozimo, sa ribama, brate, trošimo, sa ribama, brate, trošimo. Ja, skr, na. Pare trošim, to je zabava. Pare trošim, to je zabava. Pare tražim za ribicama,
Blejimo po mi nekim Ibicama, brate to je, kidamo, imamo Mercedes Benz. Šta radiš ajde bre napolje bre, izlazi bre napolje bre. Alo baki, šta si na kraj srca, samo flex bre, ti i tvoji drugari će tu da umrete u tom undergroundu, brat ima da pravi pare bre, flex, mrš. Ja, brate, mi se vozimo, stalno, brate, mi se vozimo, sa ribama, brate, trošimo, sa ribama, brate, trošimo.